Thosaigh Rás Aigéin Volvo sa bhliain 1973 agus bíonn sé ar siúl gach tríú bliain. Rás luamh atá an a haon ar fud na chruinne san uacht agus sa teas. I Deireadh Fómhair 2011 thosaigh Rás in Alicante. Tar éis turas crua agus gan mór an codalta ag na seoltóirí, báid sé ag teacht chun críche an seo ináile ag deireadh na seachtaine. Is fearr áitiúil é cóilín ó Hiarnán. Dheistigh sé seanbád a bhíoga agus roghnaíodh é chun seol lena Volvos in Abu Dhabi. Bhí mé tóireacht báid seol le ceannacht bhí cinál spéisiú am mbádanach cinál stairbaint leis agus bhí an nórbheag ag maithanathir agus chaisí blianta ó 1939 a bhínis go dtí thart 1962. Bhí me sé géir níos Somáile hí níor neach me rásí báid seol le bith. Agus an sin tháinig ciúrad a gan siad an bheochaid agus thas a daoine ag deasú na seanmháid agus gá goid reis a seol a díist. In ní a roinnt fistrán tháinig cólín ar bhád a cheanathair i mlá clia. Cheanna mé ó aras bre clia ar 5 punt agus is críomharlumm ceir dúirtelum an ir cheanna me bádhaid úirte, well, má tá tú goile chur cuiar mád is féidir le tí hógeal. Ach, mar bhil tú goile chur cuiar fág an sinne. So bhí brúar an sin an bád réiteach. Bhí go leor raibh le díanara, mar bhí sé blianta a maithas an isce níor sé seoltóirí le blianta fada roimh sin. Na bhí bád réití ham. Bhí mháthir istí chláháin agus bhí sí breanthómach ru deúine gur mád agus caint faoin mád nar bhíoh seach ó bhínis i ghiascoch agus le món agus mar sin. Sin an taine a thóg me le híháidin sin mar nuair a bheith go bhí ar mháthir. Agus a bheochán sinnta ar nóir a bheog bhí cólín ré chun seolta. Bhí an bhanmhósin rééis stoppa in Abu Dhabi faoin nolaic. Agus bhí sé a gearr rud a cinnt difriú í dionan sin, mar tá go báid héanaach chun sin na daos báid anmhaid, agus bhí sé a gearr ornaigh an ceangal isteach leis an tradiisiún sin. Bhí hart ar chúighád nó séhád ar spéisiach go bánach agus cinnáút me ní hénig sin sé sin turas fada mílte lebála hín pódáin, teas mór, bád anmhaid ní maiile mar deir sé a mé an combination. Cé go raibh cólín an áras ar dús, nuair a tháinig chun cura, thucraí sé an deis a hapú. Na bhí muid an bhí éine agus cólínóg bhí sé rin seoltóirt na daos. Bhí an spéisiigh muintir Abu Dhabi Emiratis sa mád agus chulathóirt a bhain leis an mád faoi an scatha ní nóir a bheag a bhí sé tuairteach little nóir, na hiic siad an tanim. Na bhí muid an tháinig na Volvos agus bhí bád amháin nach dánig an saine bhí trúbóideachgus an le rigeal. So ar tháinig siad an Abu Dhabi chorbe agus an sin fuair muide an beirt a bhí ag nátí bhí ag saine. So bhí muid deachlas na Volvos an sin. Bhí cólín ar muin na mucha nuair fuair nóir a bheog an deis seola in éineacht na Volvos, ag tús an turas ada ó Abu Dhabi go Gaillimh. Cinnte gur chud míach mór go Gaillimh bheith stáitsin idirnáisiúnta, mar tá rás a críochtún seo ba cameras an daund in Gaillimh le hí an Volvo go háirid a máirt na leis an rás tíochttas Alicante agus freisin tá ní smó spéisiú an nuair seo mar tá na báid ó híomh na pointíí gar go mág go chéile. Cé gur bháin CAMPER Gaillimh ar dús, bhí an bua omláin ag grúp ama ón rank. Tá ceol agus crack faoi láid seol fós, agus atmosfér beoghhuiire anseo i Lár na Gaillimh.